Ini rohamadi hamu dohot dame sia Tuhan de bata mata dohot sia anakna Yesus Kristus hata ini. Hamuna kadonga saha porsiaon hata itu hata turpuk jamita si pahusor-husoro ni rohata di Natal parhalado na aktif doho parhalado na pensiun bornginon hobartu tema Natal imanatar surat di Lukas 2 ayat 14 Lukas 2 ayat 14 hasanga pomadi debata di gijang dame maditanon dia kajol mahalomoani hasanga pomadi debata di gijang dame maditanon dia kajol mahalomoani ido sahatna hamuna kadonga saha porsiaon selama apen, selamat Natal, jala horas madita saluna. Sasitonga, hobartu kalender gerejani, tongo di minggu-minggu apen itan waing, minggu-minggu penantian kedatangan Kristus. Dan apa saat dope hitatu Natal, palingotan hari haju tubuh ni Tuhan Yesus. Alani suku-sukun sah do Natal tahun resmi don dohot jepek alusna sah jala resmi buasa sah parningotan nama guario dihita dang nasonari betubu Tuhan Yesus tuk somar Natal pehita tuk somar liturgi pehita tukso mamake sipatu namar lampu pehita dang nasudat na betubu Tuhan Yesus ala memang nunga tubuh ibana 2000 tahun nasal suku-sukun anggona tubuh HP Yesus 2000 tahun nasal buasa saita pestahon buasa saita taga beharorona marhite hatu tubuna alusna percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu molodak tajakon ibana asa tubuh di ngoluta asa tubuh di rohata percuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu molodak tabuan ibana asa sorang mian maringanan di tonga-tonga di bagasta alania kamanginang molo tapatu panuang Natal parhalado bornginon nama jakot tuhata ido hita asa tubuh asa seorang ibana di rohata di nguluta nang di tonga-tonga ni keluargata alani majakot Yesus naboi do hita setiap saat manang di dia manak sadi hari naboi do hita majakot Tuhani mian bongo di tonga-tonga ni nguluta dak poso-poso naso margello benuek Tuhan Yesus alainu ngaraja ibana nabulun nasanga ibana porsiaro ama kamanginang itonga-tonga ta Yesus na tapes tahoni porsiaro ama kamanginang di pahuti Tuhan Yesus nakin songo dia pamestahonot tadi natolon porsiaro ama kamanginang di boto Tuhan Yesus isenaki nama dohotina jolo merbeda isa jauh larotu natalon porsiado amakamang ay memang namurabikas dohita ulala di kaus kaki merbedai dak poso-poso naso margello benuek Tuhan Yesus dang na peak-peak di barani pinahad di hutabe lehe benuek Tuhan Yesus alai nunga nabolo ni bana nasangap raja ibana jada di tonga-tonga taru ibanan main. Lasdor hamuna tubuh Tuhan Yesus. Dia dolas ni rohata Tuhan Yesus. Heado husuk tu sadama. Lasdor hap tubuh Tuhan Yesus niku. Ay sobinoto bena tubuh na tubuh mesina. Lasdor hamuna tubuh Tuhan Yesus. Dia dolas ni rohata kamanginang.
Tuhan ni matubu Tuhan Yesus. Adok Tuhan ni portibion. Boy do ibayak ko kamu ahana masa di portibion. Au cugaridang adok Tuhan ni portibion. Tabaru dutian do pe portibion. Tabagaw pian pe portibion. Tuhan ni matubu Tuhan Yesus. Adok nagabi pangaluan ni jolma di portibion. Au cugaridang adok pangaluan ni jolma di portibion. Tabagoda kian do pe jolma na stres. Naritik na matemanikot. Tuhan ni matubu Yesus. Adong nagabi pangaluan ni portibion. Hamuna kadonga saha porsiaon. Kriste kita nunga jujut kita marnatal. Siya mulai na jolo setiap tahun terus do hita maduhoti Natal. Siya mulai sekolah minggu hita remaja na posawulung sahatu na matua hita jujut do hita marnatal. Sagodang ni umurta songoni majujut ta marnatal. Alani dak pola hal na baru di hita Natal. Dak pola hal na luar biasa di hita alak Kristen. Parningotan ari hati tubuh ni Tuhan Yesus. Alani nagay sukus-sukun. Ahahuroa. Hasurungan ni poso-poso. Say Jesus sang bay Bethlehem na tubuhi. Ubay pola songoni. Las ni rohani jolma makalasoni. Buasa pola sude jolma marlas ni roha. Mamestahon hati tubuh ni poso-poso. Nasian si Mariay. Songoni godang poso-poso na sorang na tubuh di portibion. Dan apala songoni perhatian ni portibion. Songoni godang na sorak poso-poso di labukda. Dan apala taparohahon na salili. Aha hasurungan ni poso-poso. Na sorang di barani pinaha di huta Bethlehem. Na tubuh siya si Mariay. Hamuna kadongan. Turpuk jamitat tabor nginon. Ede puji-pujian ni pardisugoi pat namadok hasanga pemadi debatana di gijang dame maditanon dia kajolman hatu tubuh ni poso-poso naik baru tubuh na di barani pinahani naik paulakon hasanga pon itu debata jala paulakon dame itu portibion debatado na punasa hasanga pon jabbari debatado hasanga pon alai dung di topa debata jol mana perjului marsiguru nasida mangaluba mabuat hasangapon ni debata ido asa diului nasida nani dok ni uloki di pangan nasida parbue ni hawi naik dos naik sarupa nasida di rohan nasida dohot debata sia mulai panopaon na jului sahat tunaeng marsiguru jolma mangalului hasangaponi saya naik si puji-pujian jolmai alani marhite de puji-pujian ni pardi surgoi hasangapo madi debata ni gijang namar lapatan tapaula masangap itu debata dang jabarihita hasangaponi dang jabarihita jolma hasangaponi alai jabari debata do hasangapon alani tapaula hasangaponi itu debata saleleng dihita jolma hasangaponi saleleng mangaluli hasangapon jolma di portibion gaur portibion alani hasangapon songon anak sihahan sikain dibulibana anggina si Abel lau mangalului hasangaponi martibura dosa di portibion masa kaporang masa kahagturo di portibion holal lau mangalului hasangaponi alani marhite deni pardi surgoi hasangapon madi debatana di gujang lapatanna tataula masangapi jabbari debatado hasangapon damedo jabbari hita zolm namar lapatan debatado si pasangapota debatado si pujiota di ngolutta di hasanganon dak kita jolmana naik si puji-pujion dak kita jolmana naik si pasangapon alai debatado na naik si pasangapota si pujiota saliling ngolutta di hasanganon jabbari hita jolma mardame-dame ido asa didok di terpuk tahun dame ma dihita jolma lapatan na dame ido jabari hita jolma asabu hita mardame-dame tatiru masongon hasere pon itu hata hala nasere botu hatai
halak raja di banua gijang tahta harajon alai ala hasereponna roibana tu portibion mabuat dame iban alania sabu hita mardame-dame di portibion akamanginang parjulu sahali masing-masing kita sudah hitau ikoradi pasere porroha unak say mga luluy hasangapok kita di ngoluta di portibion unak say holan na nagsipa puji-puji kita di ngoluta di portibion alay ikong gabi halak na serep mahita halak na patutoru horroha halak na patutalu roha mahita di ngoluta di hasyanganon Tuhan itu si pujota sudah na masa di ngolutaon holan asido hotolong rohani de bataro holong itu hanido na pinatuluna molot tapesta hobornginon parningotan ari hatu tubuni Tuhan Yesus hita jolma na merdusa alai ro Tuhani marhiti anaknya lau palua hok kita jolma asa malua hita siang gonggoman idusai dak kita si pujion dak kita jolma si pasangapon hak di debata jabari debata do hasangaponi alai jabari hita jolma mardame-dame hita dingoluta di hasanganon hamuna kadongan mulubui pinuaek tapatu pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus nahina suhuton ni parhalado hakabipe cibubur di bagasatikion sudeon holanalani asido hotolongi rohani de batado hita gudang nuang jolma kamanginang pingin sainang marnatal alayalani situasi dang buina sida marnatal godang jolma di portibion masihol sainang mangedehon lagu-lagu natal alay daktar bay nasida alanya kapangaleleon alanya kagempa alanya kanamasa dingolu nasida hape hita parhalado hakabipit cibubur buino yang marnatal di bagasatikion Tuhan tado si pujota Tuhanido si Tuhanido hita madok mauliate sudei holanalani asido hotolong ngarui dangalani gogota dangalani malota betul-betul sahat tu sonari betul-betul dihaholongi diasi Tuhanido pehita nak tuakatikina nengro terus do pehirim rohata asian haholongan ni Tuhani hita asa diasi Tuhani hita tuakatikina nengro asa di padau Tuhani aka parmaran aka gempa aka nasota halomoho siang goluta di hasyanganon marserep miroha mahita mardame-dame mahita masing-masing kita on patutoruho diri tatuedo panidebata dangarong nabui sangkar honota dangarong nabui si hagijak honota tuedo panidebata alani tapatutoru roha doho pikirata tapatedik ele-hedek pangidoata tuedo panidebata tuakatikinan engro amin.